Balang Presbyterian Lyngkhoi kabahap apo jong kaparyong Presbytery kalapin kre ban pediang ya ke Jingiaseng Paitbah kaba arpuway jong ke K.J.P Synod Sepngi kabanlong hagitarik kendai hadu kat arterik umaj arajar arpulai katkum ke kerwa ya kabalapha do Reverend T.K. Yau penyau ubelong sekretari jong ke komiti pediang Synod jong ke Balang Presbyterian Lyngkhoi udon kini ke Jingpyntip ban pensngau syabaro ki dekod ki delegate bat kumjuru ya ki parabanget ki banwan syakini ke Jingiaseng Paitbah kaba arfuway jong ke K.J.P Synod Sepngi kabanlong ha ke Balang Presbyterian Lyngkhoi Kashnong Lyngkhoi kade kashnong kaba kriat kumta nagaliang jong ke Balang ki kerpat iki bawan syakini ke Jingiaseng nadu ki pastor ki dekod ki delegate bakin sngo pha banwan ra ye ki jan saat lakalong ki jan pong bat kumjuru ye ki jan kuptia ki kali ki bawan na shilong kin rung na soyong bat kin yat lingba ye ka soyong paryong road kabaga jingjingai na soyong Lyngkhoi kalong khatsau kilometer ki kali ki bawan na mau maram bat mairang kinlat no nagashnong thiet binter bat ke jingjingai na mairang Lyngkhoi kalong pra kilometer kikali kibawan nagasurok nongston kinrung na kinshi lau bertun road bat ke jingjingai na kinshi lingba ke nagasurok kalong khatnriu kilometer kikali kibawan na nongston kila ru bandrung lingba kashnong shirwang hakisngi poya latno hakisngi utrai bat ke jingjingai na shirwang Lyngkhoi kalong san kilometer kikali kibawan na mau kerwal lingba ke paryong kinyat no na soyong paryong road lingba kashnong nonglat bat ke jingjingai na paryong Lyngkhoi kalong R4R kilometer kikalilit kibawan na mau kerwat kila rubanyat lingba kashnong jaran lat nongrim bat kin sapoy siya kashnong Lyngkhoi bat ka jingjingai na jaran siya Lyngkhoi kalong R4R kilometer kikali kibawan na wayloy kinrung lingba ka lat mau siang nongspung road bat ka jingjingai na nongspung siya Lyngkhoi kalong 10 kilometer kalaldonru ka Jingpyntip kabarenti nagaliang jong ka Balang balaradon kinu kibakwa banbu dukan bam kidei bandayo jingbit na kabalak Balang bat anom siya yanu bakin bu ya kinu hidukan kidukan bam klem dayo ya ka jingbit na ka Balang Presbyterian Lyngkhoi